Mak di balakang tu? Mak ni mah. Di balakang? Pak De. Pak De, Pak De. Maaf, lupa sudah. Pak Seng. Oh, Pak Seng, ya. Pak Seng. Wah, dia udah. Hai, hai. Orang Japang. Pak Seng tu dari Tandai Japang. Dari Japang. Tadi kata apa tu, bro? Hai. Ya. Ada, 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 ada. Ya. Artinya tu? Apa tu? Apa tu? Yang tadi tu? Apa tu? Jadi kata-kata, hai. Hai. Ya. Hari kini malam mana rami urang. Hai. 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 Ya. Ayo tu, ayo tu, ayo tu. Hai. Hai. Eh, kok bagus ni? Itu bahasa Japang tu. Bahasa Japang, ya. Oke, kita bawakan lagu Fatimah. Fatimah, ya. Apo dulu tu, Mak Ipul? Apo dulu? Amak kamak, seh. Ya, ya. Dulu lah, nak murik dulu, ya. Apo dulu? Ah, apo dulu, ya. Di mana sih, Wan? Iya, pas. Oh, sama ya. Ah. Oh, iya. Mulai ya? Mulai, deh. Ah, oke. Ah, sudah kau, sudah kau, sudah kau. Iya, sudah. Bukan lama, masih di orang lu. Ah, sudah. Fatimah. Wah. Hoi, Fatimah. Gadih nan den cintoi. Woi, pandai lah, Sir.